sas lobo lage ekta thake ami khan na. To pratna bi atma laga sas ekta ase. Ami khan pratna na kure hoi jaile ami khan atma te sas na lo ekta na etu thaki ase. Olop itya to ami khan Isor te na lage to na, etu he hoi jaise to pray na kure koi tu. Hoise itya to ami la takot para ami paribo de, pratna na lage itya to ami na, etu tu ki ase, ami khan Isor ke hisabe nai hoise to. Itya to Isor ke na lage, ami he hoi jabo, eneka la ekta te hoi jai ase to. To ami khan atma tu ji hoile bi tu na thake hoise na. Etu ase, etu ami khan hodai ami khan Isor lage na, minute 4 bi second hodai ami khan Isor ke lagi ase. Aru ahibo din sob te bi Isor ke ami khan lage. Praise the Lord. Etu ra aji ami khan pratna tu ekdom na chari kena jabo lage. Ketiaba ami khan la biswas bisi dangor hoile, ek hapta te ekbar pray kuri dile bi na kuri kena thaki jai wala na. Bole Bible koise, pratna tu kuri thakibole, na charibo karne, na iri kena, na rukhai kena he ami khan ke pray kuribole aji Isor ami khan ke yate Bible te ami khan ke dishe. Praise the Lord. To aji ami khan yate he Isor kotha te ami khan saile, aji ami khan manya tu kon ase, kon hoile ami khan pray kuri thaki ase, na? Ami khan itu tai ke jani ase na nai? Aji ami khan tai laga bhal, tai laga takat jani kena ami khan tai logote ami khan pray kuribo lage. Praise the Lord. Aru aji ami khan hodai mangibole ase. To ami khan ekko na jani na hodai mangi thakile ki kuribo? Mangi ase lab pai ase na nai? Paile aru mangibo to, na? Ekta kiba ekta khaisile, moi laga bhal, moi laga ghao kotor karne bhal thakise ho, na? Etu aru ami khabo to. Ekta tate ami jaisile, tate aram pai ho, ami tate aru jabo to, na? To ami khan pray kura te lab pai ase na nai? Etu ase de. Khali ami khan Isor logote mangi ase. Aji ami khan Bible saile, ami khan Isor logote mangi ase de. Hoile ami khan khali Isor logote mangi. Isor ami khan logote ki mangi ase? Ami khan etu yad na kura hoi jai. Ami khan Isor logote mangi ase. Isor bi ami khan logote mangi ase to. Praise the Lord. Aji biswas kuribole, tai kotha manibole aji ami khan ke koi ase. Bible koise to, ami khan ke matibi na, na, eneka koise. Isaiah 58 te, verse 9 te koi ase to. Apni khan ami ke matibi, hala kuri matibi, ami jawab dibo, koise to. Jawab dibo, hoile bi apni khan logo para yom tu thakai dibi koise. Aru manu ke ninda kuri thaka la anguli tu, aru apni la mukh para misa misi biya kotha koa khan tu harai dibi koise. Praise the Lord. Ba aji ami khan mangi lab napaile ki mangi thakibo? Lab napai ekta kuri thakibo niki aji ami khan? Na kineka? Lab napai ekta kuri thakibo? Lab padoi kuribo lage to. Praise the Lord. To lab pabole to aji pratna tu Isor ami khan lab hoye to. Na aji apni pray kuri Isor na huni eneka apni bhabi ase. Khali pastor khan laga he huni, khali pratna kuri thaka khan, reverend khan laga huni niki? Sob manu laga huni to Isor to. Praise the Lord. Hoile bi aji ami khan Isor logote mangi ase. Isor logote ami khan koi dia. Hoile Isor ami khan logote ki mangi, Isor ami khan ke ki kuribi koise. Aji ami khan etu te nai dia hoise. Order dia nishina. Isor, ami etu lagi ase, etu lagi ase. Etu dibi de, changai lagi ase. Family te success hobo lage. Etu family problem hatai dibi. Hoise ki to. Ha? Hoile aji ami khan bi koi ase, Isor ke ami khan ke koi ase to. Praise the Lord. Aji ami khan bi kiba manibo lage. Khali koi dise, koise nohoi to, koi dise to. Biswas para, Bible koise to, rukhi bole bi koise to aji. Ami khan ekta bichon phelaise, ene chabi nadiye to. Etu ke aru jaga khan sapha kuribo, bera lagabo lage, kisim kisim na. Ami khan nahole murgi para ekta ki kuri dibo, khai dibo na, gahori para, nak para sob phelai dibo na ki ase. Ami khan bhal para etu ke chaya kuribo karne, etu protect kuribo karne ami khan kuribo lage, saf safai kuribo lage ekta. Etu nisina ami khan Isor logote koi dise to. Praise the Lord. To biswas para aji ami khan rukhi bole bi janibo lage. Koi dia ekla nohoi, aji ami khan bi Isor kotha ke he khara hoi kena ami khan la pratna tu misa misi nohobo karne ami khan biswas te Isor ke bhoi khai kena faithful, righteous hoi kena aji apni bhoi thakibo laga ase de. Ami khan Christian koi dise, 21 days fasting kurina, hala kurina, kandi kena koi dise, khotom bas. Aji ami khan la theli bi kiba ase to. Praise the Lord. Etu janile, Isor ami khan la pratna hunibo, ami khan ke ashirwad dibo. To Isor ami khan ke ashirwad dile, ami khan jani ase, Isor tu huniye de, Isor tu modot kore de, Isor tu changai diye de, Isor tu gyan diye de, Isor tu modot kore. Praise the Lord. Apni arsi nohoi kena mangi thakibo to, koi thakibo to, pai thaka jate pabo. Shikari kura manu bi kote chira pai, tate jai. Mas dhura manu bi kote mas pai, itu hi bisare. Noha, noha ke najai, na? To ami khan ke manga to nacharibi koise to. Kila ami khan chari diye? Lab napai to na. Kile lab napai? Ami khan laga Bible kotha te, Bible ki koise etu te nathake. Bible bi ki koise? Apni khan moi logote thake, moi laga kotha apni khan logote thakile, apni khan khushi khan mangibi koise. Praise the Lord. Kuri dibo koise to. To aji ami khan Jisu logote ase na nai? Jisu logote kina thake? Biswas. Kotha, tai la kotha ki ase? Pura mon loi kena tai ke biswas kura, pura mon loi kena tai la